Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hamdan lillah, wassalatan wassalaman ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Sè kaulâ molja'aghi para alim ulama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus kapala khususiyat sè hadir sa'at mangkèn. Jhughân ta' loppa kapala dhisa Tanjung sareng sadhâjâ staf-stafèpon, pengurus sitkon sè hadir sa'at mangkèn, jamaah sitkon, ikhwan akhawat, wabil khusus panitia, apa ya? Panitia ghi' papangghiyân sitkon sè bâdâ è tempat ka'dinto, rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng kita reng-sareng mojhi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ucapan, "Alhamdulillahirabbil alamin." Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng Allah malem mangkèn èparèngè sehat, walaupun nè'-sakonè' bâdâ musibah, cuman alhamdulillah kaulâ bisa hadir malem mangkèn, bisa apangghi sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâlem sèttong acara sè sangat molja, èngghi ka'dinto majelis zikir sè èkemmas kalabân sitkon. Semoga hadir panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka'dinto tempat kèya ridho dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân mandhârân kèngènga syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân jhughân mandhârân kèngènga barokah dâri Allah lèbât para ghuru-ghuru sè èngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ, terutama dhâddhi orèng sè salamet dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Pola bâdâ sè sakè', mandhâr jhulâ bârâs. Sè dâpa' ka omor, mandhâr sapora dhusana bân Allah. Tarèma amal bhâghussa. Bân mandhârân jhubudhiyân jhughân èpolong-polonga sareng para ghuru-ghuru, asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Pola bâdâ sè sossa, mandhâr bân Allah Ta'ala sè hadir dâ' ka'dinto tempat, mandhâr ceppet èpabhunga. Sè malarat, mandhâr èpaghâmpangnga è dâlem urusanna. Jhughân sè andi' hajhât sè bhâghus, mandhâr ètekkana sareng Allah. Sè terakhir, sadhâjâ mandhâr dhâddhi orèng husnul khatimah, kemudian areng-sareng sareng para ghuru-ghuru, asareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Para rabu jamaah sitkon sè kaulâ molja'aghi. Kaulâ mangkèn teppa'na abhâkta kursi roda nèka, karna ta' bisa jhâlân, ta' bisa jhâlân samporna. Ghellâ' pagi èparèngè musibah sareng Allah, labu. Cuman bhunten, ta' sara bhunten. Insyaallah pola ghi' palèng abit satu minggu. Insyaallah abâli polè. Du'aaghi. Du'aaghi. Mandhâr bhunten kaulâ ceppet bârâs, ceppet sehat, bisa samporna along-polong sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ikhwan akhwat jamaah sitkon sè kaulâ molja'aghi, tarekat, karna mangkèn ca'èpon bâdâ sè maso' anyar, ghi. Bâdâ sè maso' anyar. Kaulâ mangkèn abahas tentang masalah tarekat. Malè ngaghâli panjhennengngan sadhâjâ sè ta' ngaghâli, sè korang paham malè paham napa tarekat. Tarekat ka'dinto dhân jhâlân menuju dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menuju ngambri nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maso' tarekat, dhâbuna ghuru. Bahkan bâdâ tolèsanna è ka'dissa', è kètabbhèpon, "Fardhu ainin ala man lam yarzuq qalban saliman." Fardhu ain bagi orèng sè ta' kaparèngan atè sè salamet dhâri sèpat-sèpat sè ècella. Sabâb bhâdhân kaulâ sadhâjâ sè anyama manossa mostè andi' sèpat basyariyah madhmumah. Sèpat kamanossaan sè ècella. Nèka ta' bisa èlang, bhunten. Coma bisana dikendalikan. Untuk èlang karena sèpat, ampon. Gagal mengendalikan, muncul polè ka'dinto. Sèpat-sèpat basyariyah nèka. Napa sèpat basyariyah sè ècella? Bânnya'. Kaulâ serrèng mator, pertama nèka hasad. Hasad. Nomor dua, hiqdi. Nomor tello', ujub. Nomor empa', takabbur. Nomor lèma', hubbul jah. Nomor ennem, namimah. Nomor pètto', hubbur riyasah. Nomor bâllu', ghibah. Nomor sanga', hubbud dunya. Nomor 10, sum'ah. Ka'dinto manabi bahas sèttong per sèttong kalabân mendetail, tantona ta' cokop samalem, bhunten. Ta' cokop. Pertama, hasad. Hasad ka'dinto para rabu, berrâ' dâ' nè'matta Allah sè èparèngaghi orèng laèn. Anyama iri ca'èpon rèng mangkèn. Bahkan mon ca'èpon na'-kana' ngodâ napa nyamana? Syirik ca'èpon. Iri. Berrâ' dâ' nè'matta Allah sè èparèngaghi orèng laèn nèka hasad. Sadhâjâ manossa ka'dinto andi' rasa hasad. Kecuali para nabi, para utusan, khususèpon nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi para nabi ma'sum, bân Allah Ta'ala èraksa dhâri sèpat berrâ', dhâri sèpat iri. Bân nèka molaè dhimèn bânnè jhâman mangkèn panyakèt nèka. Molaè partama Allah Ta'ala nyèpta Nabi Adam. Nabi Adam sampè' andi' pottra. Nèka sampè' Qabil matè Habil. Orèng partama sè matè orèng nèka Qabil. Amarghâ napa? Amarghâ iri. Bâddhân dhâri rasa hasad. Qabil iri ka Habil. Karna syarè'at neng bâkto ka'dinto, ghi' jhâman Nabi Adam, satarètanan nèka èpapolong. Qabil andi' tarètan binè', lahir abhâreng, kembhâr. Habil jhughân dâ' nèka. Bi' Nabi Adam sellèng. Karna syarè'at dhimèn bânnè mangkèn, mangkèn ta' ollè mangkèn. Lambâ' ghi' tadâ' manossa nèka. Ghi' manossa ghi' sakonè', èsellèng. Sè Qabil èparajhi'in tarètanna Habil, sè Habil èparajhi'in tarètanna Qabil. Berrâ' Qabil, raddhin ca'èpon tarètanna Qabil nèka. Berrâ'. Akhèrna èkarèna, èkarèna, berangkat dhâri berrâ' sampè' terjadi pembunuhan pada waktu nèka. Dhimèn nèka. Bârâmpa polo èbu taon sè adâ', 7000 taon, mungkin 7000. Partama orèng matè orèng, Qabil. Sè èpatè'è tarètanna anyama gara-gara iri. Bahkan hasad nèka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Hasad rèya matadâ' dâ' kabhâghusân, dâ' ghânjhârân-ghânjhârân kabhâghusân sè èkalako bhâdhân kaulâ sadhâjâ, pas matadâ'na apoy dâ' kaju kerrèng. Èbâng-ghârâbâng sakejjhâ' tadâ' bân hasad. Hasad nèka mangkèn nèka sedang merajalela è atè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Berrâ'. Ciri khas jhâbâ kanto berrâ' dâ' nè'mat Allah, dâ' ka orèng laèn. Pertama, sompama. Kaulâ serrèng aberri' conto. Bâdâ orèng andi' tatangghâ panjhennengngan, bân Allah Ta'ala èpakellar mellè sepeda motor sompama. Padahal nèka secara dhâhir ta' alako. Bingung sampèyan, berrâ'. Kèr mèkkèr ta' lem tèdung, ta' lem ngèdhâ dhâri marè artan. Dâ' orèng ta' alako, bâ' berrâ'. Mon èlang atabâ tatabrak, bhunga atèna. Nèka nandhâ'aghi jhâ' nèng atè nèka bâdâ rasa hasad. Nèka ta' bisa menghindari kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Coma sè bisa nèka mengendalikan. Begitu enga' berrâ' ka orèng, bân Allah Ta'ala ceppet èpaènga'. Jhâ' berrâ' ka orèng laèn, nè'mat orèng laèn, rè dhusa. Matadâ' ka ghânjhârân. Akhèrra ditahan. Nèngghi mangkèn persaingan ketat mangkèn nèka. Kita hidup neng akhir zaman dalam persaingan sè sangat ketat. Bersaing secara napa saos? Baik tanè padâ tanèna, dhâghâng padâ dhâghângnga, nelayan padâ nelayanna, bahkan ulama padâ ulamana, mon bân Allah Ta'ala ta' èparèngè qalbin salim, atè sè salamet, Nèka jhughân nimbul rasa hasad. Bânnya' hadis hasad nèka dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor dua, hiqd. Timbul dâri hasad, nek-ngonek. Bilâ ampon nek-ngonek nèka tadâ' bhendherra orèng. Tadâ' bhendherra, ghi' mola bâji' ka orèng. Katemmon mèsem, polana sè mèsem katèma nyemmir. Merengngot polana sè merengngot. Sadhâjâ sala kabbhi. Maka dhâbuna Sayyidina Abdul Wahid Quddisa Sirruh. Dhimèn, bâkto molang. Molang bab nèka. Mon terro taowa kabhâghusân orèng, atanya ka kancana. La bhâghus kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Makè jhubâ' nyarè orèng laèn bhâghus. Mon atanya ka bur-lebburânna. Tapè sabhâligghâ dhâbuna Sayyidina Abdul Wahid. Mon terro taowa jhubâ'na orèng, la atanya ka mosona, jhubâ' kabbhi. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, amba' ka'dinto tergantung ka condongnga atè è dâlem menilai sèttong orèng. Termasuk hiqd nyamana nèka. Tor kadhâng kalabân hiqd nèka, naudzubillah, naudzubillah, sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Nèka sebbhât hiqd. Sabâb nek-ngonek. Sampè' ta' nyapa, tor kadhâng. Soker nyamana rèng Madhurâ. Onèng soker? Ghi moso' mon rèng Madhurâ ta' onèng soker, kèng keterlaluan nèka. Sampè' Rasulullah dhâbu, "La yahillu li ahadin an yahjura akhahu fauqa salasin." Ta' halal, artèna dhusa. Bagi orang Islam sè nyoker kepada Islamma, ta' nyapa kepada Islamma, lebbi dhâri tello arè. Ta' nyapa ghellâ' bânnè kèng ta' katemmon. Tapè karna rasa bâji'. Lebbi dhâri tello arè, dhusa. Padâ dhusa kabbhi mon padâ tadâ' sè ngala'. Mon lebbi dhâri tello arè. Bâdâ mator. Mon nyapa ta' sangghep, Kèyaè, kadhi ponapa, enjâ'? Ta' napa. Sampèyan sè nyapa sè bân Allah Ta'ala èsapora dhusana. Sè ta' nyangghemè, naudzubillah min dzalik. Nèka nyamana hiqd, hubbul jah. Senneng èmolja'aghi orèng. Padâ kabbhi, dâ' sèran padâ. Senneng èmolja'aghi orèng laèn. Toman tor kadhâng sè manonjol andi' panyakèt enga' nèka, nèka hubbul jah nèka biyasana nèka ghi kellas-kellas orèng menengah ke atas nèka. Bângsan ulama, bângsan pangrajâ, bân bângsa-bângsa menengah ke atas. Tapè sadhâjâ padâ andi' nèka hubbul jah nèka. Padâ andi'. Padâ terro molja'aghi orèng nèka padâ andi'. Pas terros, hubbur riyasah. Terro dhâddhi dâ'-adâ'. Neng bidhâng napa saos? Nèka kacondhungan manossa nèka. Tor kadhâng mon ta' padâ dhâddhi dâ'-adâ' aganggu. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Kaulâ serrèng terros terrang saos. Mator ka kaulâ, "Kèyaè, ka'dinto kapala bhujâgân èano sèdhâ, Kèyaè. Nyo'on petunjuk dâ' panjhennengngan." "Sèra?" "Kasokanna panjhennengngan. Kasokanna. Pasèra saos." Dhu bilâ begitu ditunjuk, Pas pola bânnè abâ'na dhibi' sè ètonjhu'. Ghi' pas mèngo tor kadhâng. Naudzubillah min dzalik. Ghi' bânnè jhâman nèka malolo, nèka conto nèka para rabu. Conto. Namimah. Du-ngaddu. Dâ' remma orèng sè atokara, jhu bârâ' bân jhu tèmor, yaddu. Bâlâ, anro. Ngoca' dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Pegghel sè tèmor. Sè tèmor. Èbâles, "Iyâ, anu, anu." Kabâlâ ka jhu bârâ'. Akhèr sampè' atokar. Nèka jhâman namimah. Raddhu sarajâ namimah. Tamaso' jhughân ghibah. Ghibah nèka arasanan. Sè nyama arasanan nèka para rabu. Orèng sè arasanan nèka sè ngèdingngè pegghel. Pegghel. Artèna arasanan jhubâ'. Biyasana rèng binè' nèka mola neng wâ'-duwâ'ân. Mon la lè'-sellè'. Sellè', jâ', jâ', males, lè'-sellè' abânta. Enjâ'. Enjâ' ta' arasanan. Ongghuwân adâ' nèka. Bilâ bâdâ sè neggor karo. Hubbul, napa nyamana? Tamaso' ghibah. Hubbud dunya. Lebur dhunnya. Islam bânnè ta' maghi nyarè dhunnya. Islam sè èlarang nèka lebur dhunnya. Sabâb lebur dhunnya nèka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Lebur dhunnya nèka asal muasal dhâri kajhubâ'ân. Karena lebur dhunnya nèka bisa tama' bân samacemma. Lebur. Orèng nèka èpakon nyarè dhunnya. Orèng odi' nèka èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nyarè penghidupan. Coma orèng nyarè nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ nyarè karena lebur, bâdâ nyarè karena kabhutowan. Mon karena lebur nyarè ghellâ' ampon la ta' nèngalè napa. Napa haram, napa halal, sè penting naudzubillah min. Mon kabhutowan bhunten, selektif orèngèpon. Jhâ' orèng haram, orèng halal, kala orèng haram ta' endâ'. Selektif nyaman. Pastor kadhâng, "Dhu, dhu, ma' ta' endâ' lem-malem, èncan." Jhâ' rèng nyarè sè halal, sè haram malarat, apa polè sè halal, èncan. Bânnya' ta' bânnya' ngoca' dâ' nèka? Nèka orèng-orèng ngoca' enga' nèka, nèka sèstona sanget kalèro dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi tema Allah nyèpta bhârâng-bhârâng haram. Èngghi bânnya', tapè compo' nèka taonè kanto. Nah, jhâ' rèng nyarè sè halal, haram, malarat, apa polè sè halal, èncan, èncan. Bânnè dâ' nèka paènga' para rabu. Paènga'. Adhâ'âr bhârâng haram. Haram nèka sè nyama haram nèka aklu amwalin nasi bil batil nèka partama. Adhâ'âr dhina rèng laèn kalabân batil. Artèna kalabân ta' mènta èdhi. Saompama bâdâ orèng sampèyan lèbât è sabâ, jhâlân, pas bâdâ katemmo bân orèng teppan marè namen kacang. Kacang, la towa ampon, adâ' orèng, pas èdhâbu bi' sampèyan. Ta' mènta èdhi ka sè andi'. Halal napa haram? Haram. Èngghi, kecuali mènta èdhi laèn. Dhunnya nèka palèng bahaya. Innad darahima fil amakini kulliha taksur rijala mahabatan wa jalala, wa hiyal lisanu liman arada fasahatan, wa hiya silahu liman arada qitala." Dhunnya nèka ka'dimma tempat, baik è Madhurâ, è Tanjung, è Gir Sempal, atau Jhâbâ, luar negeri sakalè. Fil amani kulliha, fil amakini kulliha, taksur rijal. Mahabatau wa jalala. Bisa mangangghuy orèng lakè', orèng mola soghi, mola bânnya' dhunnyana. Pajhubâ'i orèng. Pajhubâ'i. Tettep ghânteng, bânnya' lèrèk. Èngghi. Bânnya' can rèng binè' can ahawat. Èngghi bânnya' lèrèk. Taksur rijal. Nah, polè pas toron dâri Alphard saompama. Motor Alphard toron, abbhu. Èngghâl makè towa. Bânnya' orèng sabâb taksur rijal mahabatan wa jalala. Nèka dhunnya. Wa hiyal lisanu liman arada fasahatan. Dhunnya nèka jhughân dhâddhi lèsan. Bisa faseha orèng ghellâ' mon andi' dhunnya. Nyoro orèng, "Ya', entar marè roko'." 100 karèn kala' sèdhâ. Mangkat ta' mangkat? Fasahatan. Èngghi. Keluar. Ya', mellè roko' karèn kala'. Nyaman nèka pasehat. Mangkèn ta' èberri' ongkos. Ajhâlân ta' ajhâlân? Èngghi. Sadhâjâ nga' nèka. Lebbi-lebbi neng akhir zaman. Wa hiya silahu liman arada qitala. Jhughân dhunnya nèka bisa èghuna'aghi kaangghuy kajhubâ'ân. Èangghuy kabhâghusân bisa, jhughân èangghuy kajhubâ'ân, naudzubillah min dzalik. Nèka dhunnya. Bâdâ kanca kaulâ. Akrab sareng kaulâ. Dhimèn ghi' bâdâ Sorbhâjâ. Kèng kaulâ ta' mokka' nyamana. Bi' orèng ro-soro. Soro nèka, soro, "Cong, mellè, Cong, Cong." Akhirnya sèttong sa'at ka Jakarta orèng nèka. Ka Jakarta, karena bâdâ masalah. Dâpa' ka Jakarta, bân Allah Ta'ala èparèng sukses. È dâlem, napa nyamana, muamalah. Sèttong sa'at molaè ka Sorbhâjâ. Sè lambâ' ngoca' kacong, mangkèn abâli' ngoca' lè' to. Amarghâ napa? Amarghâ bânnya' enga' nèka. Makana, dhunnya nèka bhâghus. Asalkan èghuna'aghi ka bhârâng bhâghus. Bahkan nyarè dhunnya, alako nyarè dhunnya, tapè kaangghuy ibâdâ dâ' ka Allah. Artèna kaangghuy syarat ibâdâ dâ' ka Allah. Atanè, majâng, terros napa kaangghuy nafkah keluarga. Nèka ollè ghânjhârân. Ta' nyama ghurur, ta' nyama katèpo. Sè katèpo nèka para rabu. Mon orèng nyarè dhunnya, kèng kaangghuy kepentingan bânnè ka akhèrat. Misal aghâbây in-maènan, dhâggi' ollè ghâbây nèka, ghâbây nèka, in-maènan. Nèka nyamana ghurur. La sadhâjâ nèka sè èbahas molaè ghellâ' nèka tamba kaangghuy napa nyamana, karna nèka bâdâ la matè nèka. Bâdâ la matè. Ta' dhohir bhunten. Tambâna dâ' polè adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Ghustè, "Innal quluba tasda'u kama yasda'ul hadid, wa jala'uha dzikrullah." Atè nèka nayèng, padâ son nayèngnga bessè. Atè rohani. Bânnè atè jasmani, mon jasmani ghi' atè manossa nèka. Ghi' la dâ' bhidhâna so atèna hèwan karo pon. Tapè lem atè nèka bâdâ ma'dan. Bâdâ ma'danul asrar. Manabi neng tarekat bâdâ latifatul qalbi. Bâdâ bâddhâ sè samar neng kanto. Latifatur ruh, latifatus sirri, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatun nafsi, latifatul qalb. Neng atè nèka. Lah nèka begitu orèng ghellâ' nèka alako dhusa. Idza adnabal abdu, dhâbuna Ghustè, mon la kabulâ nèka alako dhusa. Nèka neng atè nèka bertitik, bernoktah. Atitik celleng. Titik, sakalèyan, tello kalè, tergantung rajâna. Ghi' terkadang bâdâ sè pas rajâ. Akhèr kalabân bâdân nèka, atè dhâddhi nayèng. Artèna nayèng ghuna dâmma? Orèng ghellâ' ta' onèng dâ' ka bhârâng hak sareng bhârâng batil, bhârâng bhendher sareng bhârâng sala, bhârâng halal sareng bhârâng haram. Ta' onèng. Sè pentèng masenneng ka abâ', la ta' onèng jâ' napa pon. Sabâb atè ampon la ta' nèngalè. Ta' nèngalè. La tebbhellâ hijab, tebbhellâ dheng-andheng. Rasulullah parèng resep carana bersè nèka adzikkèr dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyamaè dzikrullah. Naqsyabandi, tarekat bhâdhân kaulâ sadhâjâ, dzikrullah ka'dinto bâdâ duwâ'. Pertama, dzikir ismudzat, dzikir Allah, mulai latifatul qalbi, latifatur ruh, latifatus sirri, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatun nafsi, latifatul qalb. Ismudzat. Sè tojjhuwân ghellâ' ngambri ridho dâri Allah Subhanahu. Dhâddhi, tarekat Naqsyabandi sè anut bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto bânnè kaangghuy kadhijâyân. Sènga', nèka catet. Bânnè kaangghuy kadhijâyân, bânnè kaangghuy bisa ngabbher, bânnè kaangghuy bisa jhâlân nyaèng, bânnè kaangghuy bisa nebbhâk orèng, bân samacemma. Murni ngambri ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri panèka, dâ' ka sè anyar, sè kosokan maso'a. Nèka sabellun maso' kodhu onèng dhimèn. Pertama, tarekat sè maso' nèka aliran Ahli Sunnah wal Jamaah apa napa bhunten? Napa aliran Ahli Sunnah wal Jamaah apa napa bhunten? Nomer dua, tarekat sè maso'na nèka ponapa, napa nyama, ngajhâk ngalakonè parèntana Rasulullah apa napa bhunten? Dhimèn lakar aliran Ahli Sunnah wal Jamaah, tamaso' ngajhâk syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rèsè'è. Kè Mandhâr dhuli terrang. Allahumma hawalaina wa la alaina. Terros nomer empa', kodhu onèng bânnè tarekat nèka bânnè hayali, bânnè halusinasi ca'èpon rèng mangkèn. Nomer lèma', sè maso'na ghellâ' nèka kodhu bâdâ èdhi dâri ghuru sè adâ'ân. Bilâ ampon panjhennengngan sadhâjâ la yakin, maso' ka tarekat ghellâ'. Saè Naqsyabandiyah. Sabâb tarekat nèka bânnya'. Bânnya', bân padâ tojjhuwânna padâ sèttong, coma jhâlânna laèn-laèn. Naqsyabandiyah, Qadiriyah, Syadziliyah, Rifaiyah, Sammaniyah, Sattariyah, bân tarekat-tarekat sè laèn sè lakar mu'tabarah. Maso'. Mon sampèyan ragu, Langkong saè dhâddhi muhibbin. Dhâddhi sè maso' nèka kodhu yakin dhimèn. Begitu yakin, panjhennengngan maso' abai'at. Bân tojjhuwân dâ' tojjhuwân laèn, bhunten. Ta' terro bisa dâ' nèka, ta' terro, ta' abâng ta' hakikat, ta' abâng ta' ma'rifat, napa? Jhâ' syariat ghellâ' belum tentu bhender. Ta' bânnè, kan ta' berbicara masalah hakikat, napa hakikat, napa syariat, pas èbahas, terkadang bahasna sala. Maka dari mereka nèka karena ojhân, torè bi' ghulâ sè anyar èbai'at. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه